Hi, hello, mga Kawaraynon. So for today's video is biyahe kami pakadto ha Barangay Kabak, Daram, Samar. Wow. Kon makikita niyo, mga Kawaraynon, is sobra po an kahalaba hini nga dalan. Pig-ot pa gud hiya kon makikita niyo, mga Kawaraynon, is usa la talaga nga motor an pwede makaagi hini. Oh my God. Panuyuanan talaga, mga Kawaraynon, is agian po ini han tawo, diri po ini nga mga sakyanan. Ikaw, Kawaraynon, kon hubog-hubog ka nga nakainom ka hin duha ka kahon nga Red Horse, alayon la po, ayaw pagminotor dinhi nga area. Kay bangin niyan magkabaras or magkalapok an imo nawong. Plus, posible mo pa makatapo, mga Kawaraynon, an aton beshi Waps nga talagsa la napakita. Hinggab-i pa gud. And shout out ngani han aton mga kuya nga nagkukurokalisang hin nakakatawa.